vlog. Halo guys. Jadi hari ini aku mau unboxing sesuatu. Ini berantakan gak apa-apa ya guys ya. Kita unboxing dulu. Ini aku beli ini di Mama Daus ya guys, Mama Daus ya guys ya. Udah kecelakaan karena aku taruhnya di sini. Udah guys, cus kita buka. Nah guys, ini baru banget aku selesai habis pulang sekolah. Pokoknya aku nggak tahu ini apa, please. Semoga bagus ya. Nah kayaknya 2000. Nah buka. Nah aku tutup mata ya. Nah aku tutup mata. Itu apa? Oh ini aman banget. Oh my god, ganci. Oh my god. Nah, aku dapet ini guys, dapet ganci, lucu banget. Dapet ini lagi kembarannya ini. Tuh, sama cuman beda bukungnya doang tuh. Jadi aku senang banget aku dapet ini aku nggak tahu apa. Pokoknya ini kayak ganci gitu, gantungan kunci gitu. Temen aku juga pernah sih, tapi nggak dapet kayak gini tuh, bagus. Oh my god. Temen aku kayak squishy tapi kayak gantungan kunci ya gitu. Terus satu lagi temen aku beli lagi tapi beda lagi temennya gitu, ngerti kan? Dia dapat gantungan kunci tapi yang kotak, dia kayak foam gitu. Terus aku beli di balas, terus aku dapet ini. Ini lucu banget. Nah, ini sumpah ini dapat yang bubu lucu banget. Coba kita cobain. Maaf ya nggak jadi. Ini suaranya lebih kenceng loh daripada ini. Tuh lebih kayak ini tau. Oh nggak sih. Ya aku senang banget. Sumpah ini aku dapat 2 mainan lumayan bagus. Tapi yang ini nggak terlalu berguna ya. Yang berguna tapi nggak terlalu berguna. Tapi berguna tapi enggak. Nah kalau ini lumayan berguna. Nah kalau ini lumayan berguna. Ini bisa ditaruh dimanapun, di tempat pensil, namanya di tas, untuk ngeramein tas dan kerincing ya guys ya. Lucu banget. Bye bye.